Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, nɛy yɛ kɛ malɛ. Nɛy yɛ kɛ malɛ, ɛn dämandun yɛɛr, a walɛ cäŋ kä kɛl kä pay rɛw. Cäŋ in jiöl kä pay rɛw, ruɔ̱n 2026. Inɔ. Cäŋ Kuɔth ni ta̱yɛ, cäŋ Kuɔth ni gɔaa. Dee jiök ni palɛ gɔaa gua̱thnikun diaal ta̱yɛ thi̱n. So ci lɔcdä tɛth kä lar yɛn ni mal yɛn nɛy diaal in lɛt kɛ kui̱ Nuɔrɛ bum. Lar yɛn ni mal bia lɛt ni kɛ ta̱a̱ lɛt kɛ yɛn ni wen kä bɛ Kuoth yɛ bo̱th a gɔaa. Ɛn go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti cop diɔ̱k ti bä ruac thi̱n a walɛ. Inɔ, diɔ̱k ɔ tɔ̱ kɛ kui̱ wecdan ŋäc kɔn ɛ. Bä kɛ lat. So i̱ yɔ mi cia message nɛ mɛ jek kɛ dɔ̱r nɛy ti ŋuan palä. Bia wä lɛt cɛ ta̱a̱ lɛt kɔn ni wän in la kɔn a lɛt. Bia wä share kä bia share kun bia wä lath thi̱n. Inɔ, kɛ ba jek nɛ kɔn kɔ̱kiɛn. So ka dhaŋ diɔ̱k tin bä ruac thi̱n walɛ kɛ kui̱ South Sudan mɛ nhiam. Ɛ kath ɛn nyoth ɛ gɔaa ni wec South Sudan ci kumɛ dee fail. So jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö kumɛ ɛ fail. Bɛ yɛ ku lat dup tin observation tin la failure ti nyoth kɛ kɔn diaal ŋäc kɔn history. Ɛn ram ci gɔ̱a̱r kɛɛliw. Ŋäc yi history kä kɛ ŋäc yi history la ŋäc yi kuäärä mëë dan mëë cɛ lɛl mëë go̱o̱r thuɔ̱k cu ŋun te de facto rɛ jak jak bɛ bi kuäär bɛ jiɛn kuäärä ki ba joc. Ɛ kɛl. Kath rɛwdɛ ɛn tëëkɛ mi go̱o̱r bä lar Gaa-jaak guäthkiɛn da̱ŋ bäkɛl. So kath in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, mɛn bä min guut ɛ yɔ bä ruac kɛ kuën. Kuën ji̱ Western world ti la Nuɔɔrä kɛ ji̱ Africa kɛn ti la negative effect thi̱n kä nɛy tin kuɛn rɔɔdiɛn kɛ nɛy tin kuɛn. So bä min guut ŋa̱t agenda ɛ tɔt bä. Awareness ni jɛn mi lar ni ɛn a. Ala kumɛ South Sudan cɛ fail. Cɛ fail. Ti ŋuan mɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö jɔɔcɛ ci ala ŋa̱t technology mɛ kiɛ AI. Cɛ te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ ti diaal ɛn gua̱a̱th ti thi̱n ti ni dɔɔr bä ben nyoth mɛn lät ti ben nyoth kɛ bia rɔ lath kä social media ɛ dɔɔr lät yɛn mi gɔaa. Ba ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö mɛn lät yɛn ɛ mi gɔaa kiɛ mi jiɛɛk. Ya malɛ mi gɔaa, malɛ mi gɔaa. Kumɛ South Sudan cɛ fail. Mɛ lar jɛ cɛ fail kɛ jɛ ŋu. La ɛn tëëkɛ video ɛ ka̱m raar pan kä jɛ. Pan cua ruac kɛ yɛ cɛ jiök ni kumɛ canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö jɛn tëëkɛ foreign relationship mi bumbum. Kumɛ yɛ thil wi̱i̱ yɔw. Ɛ la kumɛ la no̱ŋ ɣöö bɛ fail mɛ nhiam. Ɛ la factor nhiam ɛlɔ̱ŋ ɛ finance, financial ŋa̱t resource ce̱tkɛ yɔw. Mi ɛ thil source mi ji̱ kumɛ yɔw thi̱n. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö bɛ thil mi pay ɛ dic kä dic jɛ la tetɔ kä kum mɛn kulɛ lɛ ti diaal tin bä kui̱ bumä mɛn gaŋ rɔɔdɛ. So mi ci dic thil ci kumɛ cɛ thil. But factor ku dic li ja thil ŋu ɣöö mi te mi thil yɔw. Inɔ. La dic in di la kɛn a nyuuth kä social media. So riwdiɛn kɛ dee ni jɛl la bi rɔɔdiɛn lɛl kui̱ mi riw nath wen raan kä köö condition dɔ̱ dee yiɛn. Tha̱a̱ŋ nath kɛn i̱ di canɛ ŋa̱c in ɣöö la kap ni ɛ buɔ̱m naŋ ɛ ko̱r kɛ buɔ̱m. Inɔ a wa kap kɛ mɛmɛn ci mɛn ti kɔn ni ti ca kɛp rɛy lɔɔkä. Nɔmɔ nyuuth jɛ gɔaa ni ɣöö kum cɛ fail. Mɛn dɔ̱diɛn mɛn kui̱ nyuuth gɔaa ni ɣöö cɛ fail. Canɛ wä lony kɛnɛ nɛɛk kɛ canɛ kɛ nɛn kɛ mɛn ci kɛn lat mɛn ci kɛ rɔ̱diɛn post kä social media. Cɛ jɔɔc gɔaa ni ɣöö dec thilɛ ta̱a̱ yin kɛ ɣöö gua̱a̱ndan ci thilɛ jɛn duɔɔp kä cɛ dee kɛn ɛ ci kum mi ci cop ɛ cɛ dec mëë naŋ kä operation dee ɛ wi̱c jaal li̱w kɛ buɔth dɔɔr in thɔ̱ŋ. Dee ɛ dhil nööŋ kuän by any mean. Mi thɛ mi ɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ tekɛ bali ni ti thɔr biɛl dee jal thin thilɛ car dee helicopter la na wia bɔɔk dee use. Dee kuän naŋ dee dee ni mi̱th. Cɛ thil mi kɔak kuän. Kukɛ lɛ näk ni wa̱a̱ life la yɛr kɛn resource country kɛ näk kɛn thi̱i̱l kɛn kual cam tɔ la ta̱a̱ in dec. In wi̱c kum mi cɛ nɔmɔ ɛ fail. Kä ram mɔ ɛn tɛm mi kɔn guic in wut i̱ cɔal iŋa̱t mɔ la na cɔl Tut Gɔak Salva Kiir Mayardit. Mi ku kɔn guic in ta̱mɛ. Riɛt ɛmɛ bɛ wä kä yɛn Nuɔɔrä kä wëë kä nɛy diaal ti kä Junub Sudan mi guic kɔn ɛn Salva Kiir Mayardit tëë nɛy la lar Salva tëë development mi tëë mal görkɛ. Kɛn development mi dee nööm mi kual pen ako̱r. Development jaani mi dee nööm. Ala all the mineral resource in dee la development cɛ kɛ thuk kɛ kɔkni wëë kɔk ti bɛ näk civilian wëë kɔk riath nhiali wëë jur na kuar kɔkiɛn kɛ ba luäk kɛ luɔɔk wëë kɛ lɛl ti nyɔn nyuɔn thil luɔɔni. Instead of ɣöö dee lät ni kɛ development wec cɛ kɛn cɛ fail. Ni city mɛn ku la Juba puɔ̱nydɛ tekɛ thi̱n mɛn rakum ni ti lɛt la ca lat kɛ macam ti la lɛl kɛ kɛm macam ti lɔth rɛy city kä. So nɔmɔ ja̱a̱n ɛmɛn bi ben la development gɛr ɣöö bi city kɛɛliw bi duŋda ŋot bɛ jiɛɛk mɛn mɛ dee jɔɔc ɔ daa village. You know. Cɛ resource, mineral resource in te piny muɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ thuk, cɛ kɛ yar, cɛ guäthkiɛn diaal cɛ kɛ yar, cɛ guäthkiɛn diaal kap kɛ bä kɛ jɛn confusion ɛ kac kɛ mëë cɛ wä kɛ imaret, cɛ ben mat kɛ ji̱ Dam Sri, cɛ lɔ mat kɛ ji̱ South Sudan, kɛ ji̱ Sudan la jɛ lapni. Ca guäth ŋa̱t ɣän dee ca nyuɔr ci thil, ci kɛn jiɛɛk, ca destroy. Guäth ja̱thni. Ini cɛ nɔmɔ yar. Ɛ nyɔk jiɛn wëë na bök rɛy nuɔɔri bök mun. Ca agricultural land kɛɛliw cɛ lɛl, cɛ bul, cɛ jiɛɛk. Tëë guäth i̱ cɛ guäth in bök. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö duŋ tëë mi waŋ mun bä kɛɛliw bä dee nööŋ dee mun kɛɛliw dee waŋ mun South Sudan. Thil mi dee ciek thi̱n kɛ kɔr run ti ŋuan. Dee rɛ kɔn go̱r duɔ̱ɔ̱m bɛ jek UMass. So nɔmɔ ram mɔ kula ran development kɛ di. Ram mi wäk kɛ mi näk wildlife. La ley ti dɔɔr thil kɛnɛ ŋa̱t ɛ kɛn kual näk tɔ kual ɛ use ko ci domestic animal cikɛ thuɔ̱k. Ci kuak tin la mineral resource dee luäk dee cikɛ thuɔ̱k. Lɛl thil kɛnɛ ŋa̱t ba wä näk inɔ ko thilɛ ko ɛn wec kanɛ moc kɛ ŋa̱t thilɛ ko kanɛ lat thilɛ kal. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä mi wä dec wä naŋ rɔ thi̱n la näk ɣän ciaŋ thil lɛl kɛ di bi thil bikɛ border bi kɛn ŋuɔk bi tha̱a̱ŋdiɛn wä Kenya, bi tha̱a̱ŋdiɛn wä Uganda, bi tha̱a̱ŋdiɛn wä Ethiopia. Bi ley kɔn diaal bikɛ rɔ bar bikɛ jiɛn kɛ dul mɛnyni kɛ na̱a̱kɛ kä guic kɛnɛ na̱a̱kɛ kɛ ŋäc kɛn duɔ̱ɔ̱rä ley. Tëëkɛ language mi kɛ raandiɛn jek piny a näk la kɛn jiɛn gua̱a̱ bi kɛn ŋa̱c ɛn gua̱a̱ mi na̱k kɛ naath thi̱n. Bikɛ jiɛn bikɛ wä. Nɔmɔ mɛn kulɛ lat mɛn bi kua̱m mi gɔaa kä jɛ ŋut juɔcɛ ley juɔcɛ dɔɔr gua̱n thi kɔ̱kiɛn. Kä cɛ mineral resource cɛ gua̱thkiɛn ja yar. Kä cɛ kɛ dee raar wee kɔk ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ti thil luɔ̱ɔ̱n. So ram mɔ jani development lɛtɛ. Ɛ jɛn ɛ camera cɛ rɔɔda lɛɛlɛ, camera colɛ. But mi liŋ yɛn jɔkdɛ gɔaa. Thilɛ development. Kä ci ti nyoth kɛn failure ti köö cɛ thil yio̱w. Ti kam kɛ dec, jɛn ku dec lɛ wi̱i̱ yuth ni bɛ wä cam ley dɔaar. Kä ley dɔaar tɔ̱ mi ku dec wä cam ni ni ciaŋ kɛ ko̱rɛ ci bi thuugɛ. So bi ley dɔaar bikɛ thuug, bikɛ ɣöth la thuɔ̱k, bikɛ wä kä different border, bikɛ wä border country ni thiee kɔn, bikɛ puɔ̱t. Ŋa bikɛ wä luɔc jɔk ca ŋic. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ɛn environment kua protect. Ba rup de gaŋ mi ɛ kuäär mi ŋäc ŋɔak kui̱ mi yi gɔ̱a̱r bɛ rup bɛ gaŋ bɛ ley ca ley dee ku lar kä ɣöö ti te ni kɛ yiey bä. Ani ji̱n ɛ cäŋ jɛn kääk ley ni mi käk wi̱cdɛ. Ɛ la illegal hunter la dualɛ cɛ ka näk ni ciaŋ kɛ ɣöö la guic ɛ dee kɛn ciɛn bä dee rɔl jiɛk mi näk ɛ gɔl kä. So la ka näk ŋäc jɛ näk ɛ duɔɔr kɛ ɣöö ci buɔth ɛ näk bɛ lɛ wä te ni̱n. Mi wä dec wä thi̱n la näk ni kɛ la kɛn tin cam kɛ la mɛy tɔk jɛ. Bikɛ cop ni kɛ ɣöö bi kɛn kɛ liac wä bi kɛn kɛ kööt bi kɛn kɛ nööŋ galkiɛn kɛ ɣöö li̱w galkiɛn kɛ buɔth kä Jubɛ. Bɛ thil mi cɔal i̱ thil mi bi te guamɔ kä ɣöö thil bi lony wä kɔɔriɛn. Bi ley diaal bikɛ jiɛɛn, ley tin cam juaac bikɛ ɣöth, bi ley tin cam ri̱ŋ bikɛ wä kɔɔriɛn canɛ thil ley. Kä jɔak kɛ rup cɛ mɛn cikɛ Pagak ala Pagak mëëdan ca piɛth jiɛn ŋuan ɛ kɛn ji̱kɛ tëë te thi̱n ci kɛn kɛ jɔak piny in diaal kɛn jɔak ci kɛn puɔ̱ny ruɔ̱ɔ̱pdɛ bä kɛn rual la mim. Guäth diaal ikɛ te thi̱n a kɛn a lɛɛl la ba day bi gua̱a̱th ba desert. Jiɛn ruɔ̱ɔ̱p bi nhial bɛ thil. So ram mɔ ram tëëdi. Ɛ ram mɔ thilɛ development nööŋ kɔn ɛ cäŋ mi tɔt. Kä ram mɔ duŋ ruac ley in te dee lo̱k mɛ ley dɔaar. Kɛ ɣöö cɛ thil benefit, cɛ thil mi ba jek puɔ̱ny la benefit. Ɛ na mɛn tin kɔ̱kiɛn resource in thiek ɛ na kä environment. Yɛr ni environment South Sudan kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ bar bɛ jiɛɛn. Nɔmɔ nyuɔth jɛn kum mi cɛ nɔmɔ ɛ fail. Kum mi poth ŋɔak ti thil luɔɔn ti ka̱a̱cni bɛ sur ɔ nööŋ sur mi ti thi̱n wal bɛ lɛl nɛy ti ci ja̱a̱ŋ ti nööŋ ti kɔn wä ja̱a̱ŋ cikɛ diaal nuɔɔrä. Inɔ nikɛ ta̱a̱ ŋuic kɛ shape diɛn kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ nuɔɔrä tekɛ kɛ different shape. Cɛ na pa̱ny bat ci ca̱a̱t mi dee min jɔɔc bi na ca̱a̱t ɛlɔ̱ŋ. Ti gua̱a̱t tɔt la ɣä jɔɔc nɛy tɔ̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Tin kɔn kɛ mɛn ja̱a̱ni ti dɔɔk ni wal. Mi ci kɛn mɛn ɛ pay dak ti kɛ ŋa̱t ti put tɔ̱ kɛ duk kɛn ɛ ŋa̱t kɛ ba i̱ ɣöö. So ca kɔn nööŋ ca bi lɛl i̱ kɛn nɛy ti ca kɛp kä Pathai. Inɔ. Kä ci dho̱r ruac bä, dho̱r mi, dho̱r lɔkä pa̱ny ci ruac mi tekɛ Europe bä wanɛ cɛ lat ni wä Pathai thilɛ nor. Kä gua̱a̱n daan mi ji̱n guic jɛ tëëkɛ nor. Tëëkɛ nor. Tëëkɛ nor ti cop rɔ wal diɔ̱k. So kɛn tɔ̱tɔ̱ nyoth jɛ gua̱a̱n ɣöö kumɛ mi no̱o̱ŋ ɛ ti ci ta̱a̱ thuɔ̱ɔ̱k bɛ lat fake things, bɛ lɛl kun a lɛ. Ja bi lɔc nath kac kɛ dec dɛ. Kä jak nɛy ni kɔŋ jak bi lɔcdiɛn ŋɛɛr ko̱ lɛl nɛmɛ opposition dɛ. Kä yɛn na tin la opposition kä jɛ ku lam kä sijin la instead of bä dee ben cuɔ̱ŋ nhiam nath. A ba bä nhɔk nɛ na kɛ election. Cɛ kul tɔ̱w na kɛ ci na rɔ bi cuŋ bä kul te kä ŋa̱t kuk rɔ na kɛ buɔ̱m kä ca lo̱k. So kɛn failure te kɛ raan mi ŋi̱i̱c jɛ thil i̱ failure dee nhɔk. Ci solution ɣöö bi näk ni ram min kui̱ny te kä competition kä duɔ̱ɔ̱r. Solution ɣöö bi go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p in dee jek na. Ti dee kulɛ luäk kɛ ɣöö dee ram mɔ dee thil duɔ̱ɔ̱r dee kulɛ pa̱a̱th. Ci solution ɣöö ram mi ci rɔ a jiɛc. Thilɛ country mi dee solution da ɣöö mi raan rɔ jiɛc lɛ dee election ba yian kɛ ba näk. Mɔ jɛn kua lo̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö dee na dictator kɛ ɣöö ɛn kuäär ci duŋ ram kɛl. Ɛ mi go̱o̱r ɣöö gual jɛ. Ɛ mi la gual kɛ jɛ ɣöö ɛn raan bɛ tekɛ mi bɛ la̱t mi bɛ at kä development country kɛ. Inɔ bi naar kulɛ nyiath mi kuäär mɛn ɛmɛ la̱t kuäär dɔ̱diɛn bi ben i̱ bɛ go̱o̱r bɛ mɛ mi leny duŋ ram bɛ la̱t. Ɛ jɛn bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä nhiam. Inɔ mi jɛ ram kɛl mɔ thilɛ mi wä, thilɛ mi dee gɔaa cɛ mɛ ca jɛn Salva Kiir kä rɔaadɛ mɔ nikɛ ta̱a̱ jɛ kɔn independent kɛ 2011 up to now. Dundan wee wä jɔk. La duŋ wec duundɛ wee wä jɔk ci nyiŋä diaal mɛn tëë kulɛ te thi̱n Jubɛ mëë kɛn naan wä thi̱n ka̱n kɛn ni a country ŋuɔ̱t ji̱ Sudan ci duundiɛn jiɛɛk ɛn tämɛ la ci duundiɛn la jiɛɛk thilɛ mi ca nyɔk mat thi̱n. Wen kɛn mi däk infrastructure ya lan walɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ nyoth jɛ gɔaa ni wä thilɛ mi dee kɔn min jɛ kɔr Salva Kiir Mayardit. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni wä yɛn shab Junub Sudan, yɛn bia liɛŋ gɔaa. Ala ko̱r mɛmɛ la nɛ a lat ɔ ko̱r ja̱a̱n kɛ nuɔɔrä, lat jɛ kɛ reason. Lat jɛ kɛ go̱o̱r kɛ lät kum ɣöö i̱ yɔn cikɛ yiëëth kɛn IO. Bɛ jiɛn bɛ IO gɔl, bɛ wä go̱o̱r gaat kɛnɛ mɛn. Kä agenda kɛn agenda tuth, duŋ ŋa̱t kä mi la Salva Kiir a lat appoint ram president, mi president country mi lat ɛ i̱ mëëdan ya na kɔn näk kɛ 91 mëë te na dɔɔr ba col. So ram mɔ jɔc yɛ lät ni tribalism. Kä genocide bä, ɛ jɛn duŋ, ɛ jɛn ŋa̱t bä, ɛ jɛn tribalism bä, cleaning of one tribe, bi ba nɛy lɛl ba gɛth jɔ̱ɔ̱r kɛ diaal. So ɛ jɛn tribalism, ɛ discrimination. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ɛ jɛn la lat kɛ jɛ. But kä in reality, puɔ̱ny IO ɛn kula IO tin ji̱kɛ tin te thi̱n la ji̱ IO, ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö IO bee kööbä nɛy tin ji̱ Junub Sudan diaal bɛ ben jal lɔr. Bɛ ben jal lɔr. A so ji̱ ram mi citizen kä South Sudan bi te cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee pal kɛ Kuoth nhɔk mɔ. Bi te cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee lɛt kɛ gua̱a̱th ci qualified kɛ jɛ, qualification du bi lɛt kɛ jɛ. Bi te cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee rɔɔd cuŋ ala kuäär mi ci gua̱c election mɛn ca rial kɛ la run tin ca gɔ̱a̱r kä constitution. So bi te cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee rɔɔd cuŋ. Ɛ yäŋ te ni ɛ cäŋ ji̱ ram kɛl kä rɔɔd te thi̱n ɔ la ji̱ la tribe yɛn ji̱ gɔaa lo kä ji̱ tribe mi te ji̱ South Sudan. Mi la citizen thi̱n. So ti kɛ nationality, ti kɛ land. So bi te cuɔ̱ɔ̱ŋ kä di rɔɔd cuŋ ala kuäär mi ti kɛ na ti kɔ̱kiɛn di tiath di nhɔk. Ca bi yiɛn ji̱ i̱ lath kɛ ji̱ kä thiec ji̱ ni a ci rɔ cuŋ. I̱ kɔn nɛ ti nɛ bakɛ te run kuɔr kuäär kä. Kun nɛ kuak wec kun nɛ lɛ dieth gua̱a̱r diɛn ci mɛ lɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn nɔmɔ kärɔ la different. Ɛ jɛn nɔmɔ lot la mission ɔ mɛn kula vision ki mission kä ŋa̱t kä SPLM-IO. Go̱o̱n ɣöö bi na lɔar. Ba ruec ba woc kä raan, ba lath kä ŋa̱t, ba lath kä ŋuɔ̱t. Inɔ ŋuɔ̱t ɛ jɛn bi te wi̱i̱ nath, ci bi te raan wi̱i̱ nath. Bi ŋuɔ̱t te wi̱i̱ nath. So köö te ŋuɔ̱t wi̱i̱ nath kä ŋuɔ̱t cikɛ ruac. Ŋuɔ̱t thil mi go̱o̱r kɛn ram mi dɔ̱diɛn, go̱o̱r kɛn ram mi ci dueer. Bɛ jɔɔc ɛn ɣöö bi wec bɛ rɔɔd pal piny ba stable. Köö including president himself. Bɛ ŋuɔ̱t bɛ kɛ dhil luɔth köö te ŋuɔ̱t wi̱i̱dɛ. Mi wëë kɛn ɛ wëë ŋuɔ̱t violate, bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi ŋuɔ̱t ɛ kɛm. Kɛ ŋuɔ̱t ca gup ci raan dee wee bɛ bok mɔ yio̱w bɛ i̱ päl kä bɛ mɛn ca gɔ̱r thi̱n bɛ rɔ cuth. Mi ci duet bi̱i̱r. Inɔ go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba gup ni ba woc. Failure tin dɔ̱diɛn ɣöö kumɛ mi jiɛn na ministry ku la lɛt ila bi kɔn tajir bi rɔ gɛth bi rɔ go̱r yio̱w guɛn thi kɔ̱kiɛn bi kulɛ jiɛn bi kulɛ wä kam Salva Kiir Mayardit ba i̱ kulɛ appoint la minister. Ɛ jiɛn gul na gɛɛr bɛ nɛy ti gɛɛr bɛ nɛy ti lath kɛ gua̱a̱t tɔt bɛ nɛy ti gɛɛr bɛ nɛy ti lath thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n. But la jiɛn ɣöö mi ca lɛ gup raan ca moc yio̱w ti ŋuan bɛ jiök gɔaa bi go̱o̱r gua̱a̱th bɛ yio̱w ran ka̱n. Bɛ raan kulɛ ben dɔp ram mi te thi̱n wän bɛ woc ram mi yio̱w cam bɛ woc kuäär bɛ ram pay yio̱w nööŋ bɛ bɛ lath thi̱n. So nɔmɔ kula kumɛdɛ mi wa guic kɔn. Thilɛ thuɔ̱k ɛn kɛl. Guäth in kɔn in ŋäc ɛ ŋot te tɔt tekɛ bɛt jɛ tɔt jɛ kɛn. Kɛn cɛ nɛɛkiɛn in ja̱a̱ŋ tin bar kɛ dhɛl ɛ ku lath thi̱n, including gaat. So nɔmɔ ci kumɛ. Ram mi tekɛ individual private business. Mi kul ran Cɛ gua̱th kɛ köö ci finance ci dee lɛ wä lɛ la ram dɔ̱ŋ mi ti gat mi ŋäth dee la̱th thi̱n köö ci yio̱w business ci kɛn bi ria̱a̱r. Ci wec mi jɔɔc i̱ kui̱ yɛ lɛ ben man i̱ yɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dee lat inɔnɔ. So ɛn kumɛ cɛ fail kä Salva Kiir Mayardit. Inɔ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wee fail cäŋ kui̱ yɛn ɣɔn yɛn ɛ tɔr i̱ duɔth ɔ. All the educated kä nɛy tin ci gɔ̱a̱r kä pɛl. Tin te kä dör ti jiɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan kä diaal cikɛ ro̱o̱diɛn woc kɔɔr Kiir ka gööl in ta̱mɛ. Ci ŋi̱ethdiɛn ŋot kɛ Kiir kɛɛl. Cikɛ rɔ woc including jam themselves. But ci duɔth nɛy tin thil ŋi̱th. Kä nɛy tin thil ŋi̱th bä kɛn cɛ kul nööŋ tɔ̱ kɛ go̱o̱r ɔ bɛ kul lät ciɛ leny kɛ ŋi̱th. Bi kɛn mɛn lätdɛ ca bi kul guic ɛ mi jiɛɛk. Cɛ ram pɛl mɛni ja̱a̱ŋni pɛl pɛl tɛ tin pɛl tin ŋäc raan ɛ mɛ la̱t kɛ mɛ dee wä te di nhiam. Cɛ kɛ lo̱k cɛ nhial dɛk nhial cɛ dee nhɔk. Ma jak a gɔt cɛ dee nhɔk ŋa nɛy tin pɛl kɛn diaal kä ja̱a̱ŋ ti la rɛn ɛ lät ɛmɛ. Bɛ wä thuk cɛ kɛ la yɛr ni wec kä bɛ kɔn yar kɔn ja̱a̱ŋ. Cɛ kɛ dee nhɔk nɛy tin tɔ̱ tin kuëë ko̱rɛk go̱o̱r ram mi ɔth wä dɛrɛk mi thilɛ mi ŋäcɛ. Pek ɛ ɣöö ci Kiir lar ba nɛmɛ lɛn bɛ wee yes. Ti di kɛn diaal kɛn ɛ jɛn pek ŋi̱th kä Kiir ɛmɛ yɛ wec dak ɛ wec jiɛɛk. Pɛl ɛ ja̱a̱ni. Mɛn dee jek ji̱ ŋi̱th kä dee nɛy ti ku ruac tɔ̱ ti mal mi dee wä nööŋ nhiam. Ɛ ku kɛn jiɛn kɛn wun ti di̱t bikɛ ka̱c ni wä ka̱c car jaak gua̱a̱mɛ. I̱ lo̱k yɛn ɣöö bä car ci wut ruac rɛy Pangak kɛn wut ruac rɛy Lɔɔk. Jiök ɛmɛn ca gaatkun kɛn cɔwkun ca näk ɛn diaal. Kac ɛ kac. Ko̱r ëëdan ëë na wa̱a̱ thi̱n la leet. Dee la ko̱r mi nakä ni nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ram mi wa̱a̱ la lɛt ɛ ja̱ŋ. Mɛn ci ka kuac kä ci wi̱cdɛ ga̱a̱k la raar. Ko̱r mi na wa̱a̱ thi̱n la leet. So nɛy ti wa̱a̱ thɔ̱ kɛn cɛ ta̱a̱ thir ɔ köön ɣöö wa̱a̱ na la leet ɣöö ba mɛ yak bi rɔ barkɛ ciök da̱ŋ ŋuan bi wä bi kul lɛny. Köö thil, cɛ thil option. Kɛn ɣöö mi ca inɛn la yak bi ben kɛ jiec nath ba i̱ pal wä kɛ ɣöö ca go̱r ya go̱r ni pany diecni ba wee dɔ̱ ci ji̱ raan bi rɔ rɔ ri̱t loc i̱ yɔn ci na ci ti car bɛl. Kä lar jɛ tëë nuɔ̱ɔ̱r ya käp, tëë nuɔ̱ɔ̱r ya käp ni kac. Ɛn dɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ni ɣöö kac kumɛ kac jɔɔc jɛ kumɛ tëë failure ti. Ɣöö kak kumɛ ley dɔɔr jɔɔc jɛ tëë failure ti. Nɛmɛ jɛn mi ci mëë ci lɛt kɛ Pagak mëë kak kɛn ley dɔɔr Pagak ku raan la kɔk kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ. Bi tɔ̱ɔ̱ŋ kulɛ jɔk bi kulɛ kak kä Ethiopia bi border kulɛ ŋuɔk ji̱ ram mi dec. Mi ci ma rebel. Kä tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛ lɛt in dee kulɛ la rebel. Ku lat pany dee ni kɛ kɛ näk na tɔ. Gaŋ kärɔ kɛ pany ɣaal bikɛ wec kä bikɛ rɔ cak puɔ̱ny ɣaal go̱o̱r kɛ nɔ te ɣaal puɔ̱ny ni wä ba ɣaal kulɛ bɛ näk ca bi kulɛ jɛ gua̱a̱diɛn kärɔ ci gɛ̈tɛ te dɔɔr gua̱a̱r na. Tiath kɛ na kɛ kac i̱ ba car ni ba ŋa̱t tɔ̱tɔ̱ lak ɣaal lɛ dee ni. Kä ti̱ti̱ kɛ civil activity car kɛn other infrastructure lak ɣaal lɛ nɛy ti civil. Cikɛ ben lat te dee ni. Dee jälɛ la pek ɣöö ca jiök wër ɛ border mɛn te kɔn ko̱r ji̱ kɛ ba wä deploy thi̱n. Nyiŋ development kä ce̱tkɛ kɛn ti̱ti̱ te minister in thi̱n, Minister of Infrastructure and Development. Ɛ jɛn dee jal ɔ dee na ɛ jiök ɛ ba car la jɛl ni baŋ thil mac te kɔɔr. Kä la jiɛn dec kɛ guɔ̱r guam kui̱c in duɔɔp in dee lat car mi a jiök car te mitir di cɛ dee mi lar. Wër lat ni ɛ thuɔk di baŋ i̱ car bi car ben, i̱ bi car ben. Ku kɛ nal muk lay kɛ kac. Ci kum dɔth la duŋ di̱i̱ni ti ka̱n kɛn gɔ̱a̱r kɛn i̱ ku dɔth thi̱n kɛ nɛy ti uneducated nɛy ti dak pɛliɛn. So nɔmɔ ci kum cɛ jiɛɛk. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat Gaa-jaak community. Ɣöö kɔn Gaa-jaak. Especially dee kɔn lar duɔ̱ɔ̱r. Kɔn guäth kɔn diaal ben kä Western world. So te kɔn kua̱r community ni ŋa̱c jɛ cäŋ mi ka̱n rom kä mɔ kua̱r community ni kä Western world kɔn ka thi̱n. Guäth kɔn diaal ti ciɛ rɛŋ kuäär kä te thiɛŋ kuäär te inɔ guäth diaal kä Western world. The same to te kɔn kua̱r community ni bä kä wi̱c. Ala kɔn go̱o̱rɛ jɛ banɛ guic ɛ gɔaa wecdan cɛ dak. Wecdan cɛ dak kɔn go̱o̱rɛ banɛ guic ɛ gɔaa banɛ car thi̱n ɛ gɔaa kɔn gaat Gaa-jaak ɛlɔ̱ŋ banɛ guic thi̱n. So wecdan cɛ dak ɛnɛ ala mɛ nhiam. Ɣöö kɔn la dia jɔɔcɛ dee unity dee thil. Köön thil unity ɣöö jɛn na gööli ɛ jɛn kual yak na bɛrɔ. Ɛ jɛn jɔɔc mɔ bä ja̱ŋ ji̱ nath kɛ jɛ guäth nuɔɔri diaal duundɛ ɣöö bɛ kul lat yɛn Gaa-jaak köö lat ni kɔn min dee gɔaa kɔn dee kɔn kulɛ gɔaa köö mi kɔn gɔw. Dee kɔn gɔaa bä ji̱n dee kɔn te mi ku kɔn contribute kä mi lat kɛ nuɔɔri kɔ̱kiɛn kɛ tet kɛl. So go̱r yɛ yɛn bia ruac wec guɛɛ jɛ gɔaa kɛ mɛn ta̱a̱ te thi̱n yɛn gɔ̱a̱r kɛ diaal kɛ yɛn nɛy tin la kua̱r community ni guäthkun diaal ta̱a̱ yɛ thi̱n. So wecdan gɛɛ jɛ go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ ruac mi di̱i̱t mi bia lat mi gɔaa pa̱ny mi bia lat bum. Including nɛy ti wi̱c. Ɛn te lar jɛn ɣöö kɛn nɛy ɛn te Mathiaŋ la kɛn diaal ɣɔn ɛn ɣöö dee Mathiaŋ dee ji̱ kɛ dee kɛ yiëëth kärɔ cɛ nɛn kä social media. Kɛn nɛy dee yiëëth kärɔ cɛ lɛ wä rɛɛt la kɛn ciɛ rɛŋ pa̱ny bi yiëëth pa̱nykiɛn kärɔɔdiɛn. Ni kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath kɛn ɛ Kiir Mayardit te wi̱c ɛ ja̱a̱ŋ te kɔn kɛl na yak. Tha̱a̱ŋ nath ɣëë cɛ dee tuɔɔk. Ba ja̱a̱ŋ ba dhil juɔc ba kɛ woc. Kɛ ɣöö näk kɛ nuɔɔrä kɔn kä ci kumɛ fail. Thilɛ thuɔ̱k bɛ lät kɛn kɔn nuɔɔrä diaal. Kä cɛ kɛl kɛ nɛy ti bikɛ kɔn näk. Mi ɣöö thuɔ̱k näk nɛy ti te Western nuɔɔrä tɔ bikɛ ben a kɔn. Nɔmɔ go̱o̱rɛ guic mi gɔaa kɛ kɔn. Go̱o̱rɛ guic mi gɔaa, go̱o̱rɛ banɛ rɔ com thi̱n gɔaa kä ja̱a̱ŋ puc bikɛ rɔ dhi̱n dhil woc. Duundɛ ɣöö mɛn ca bɛ avoid jɛnɛ. Mɛn ca bɛ avoid. Ɣöö ram mi nhɔk ɣöö dia ja̱ŋ ca bä päl baŋ ba näk. Mi cikɛ kuɛɛr ca ŋa̱c ɛn ɣöö mi cikɛ rɔ luäär ca joc ba näk ca bä päl. Kɛ ɣöö dɔ̱ɔ̱r di naŋ kɛ ɣöö bi wä ben yɛn gua̱n tɛɛr näk na bi kulɛ ben support ji̱ nath i̱ gɔaa mɛn lätɛ kä cɛ na näk ɛ guic wä mɔn nath. Jiök tecni wi̱i̱ni gua̱a̱k kuɔny kɛ naath thi̱n bä nɛy rɛy a näk bi raan kuɔny bä kä bi te guäth ɛ pa̱a̱r jɛ kä kɛ run bi wä ben kɛ ca i̱ moc yio̱w i̱ ca mi gɔaa lat. Ci ram i̱ ca näk ci ku thuŋ ruëëc. So nɛy tɔ̱ kɛ dɔaar mi tëë mi näk kɛ luakä kɛ näk kɛ nuɔɔr ba dhil näk bikɛ rɔ woc ji̱ nath bi dɔ̱nh nɛy pɛl pɛl ti bi woc nuɔɔr lɔ ram kä unity. At that time ci kɔn ram mi dɔaar ci kɔn bä gɔ̱r mi dee kɔn nöŋ riɛk kɛ do̱r dɔ̱diɛn köök kɛn do̱r ti thil gua̱a̱ banɛ kɛ lany thi̱n ban te kɛɛl kɛ mɛn mi bui̱ny muɔ̱ɔ̱n guut. Jɛ la na lar ɛ mi a nuɔɔr jiäk mi jäl kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ca dee a pal. Köö opportunity lɔŋ thuɔ̱kdiɛn kam nath wanɔ cäŋ bi lɔ duɔth ni nuɔɔr tɔt bikɛ lɔ duɔth ni te unity ti pɛl ti ŋäc jɛ foundation, ŋa̱t ɛ raan ram, ŋa̱t ɛ dhɔrun. Bikɛ dhɔt nuɔɔr bɛ lɔ gɔaa bi nɛy ti dɔaar ti la guɛl tɔ no̱o̱ŋ kɛn ti jiäk ji̱ nath bikɛ thil ji̱ nath. Kä thilɛ kɔn opportunity dɔ̱ŋ ba liŋ kɛ opportunity ni ɣöö mi a raan jɛ gua̱a̱k ko̱o̱r. Cɛ wä ben kɛn ja̱a̱ŋ kɛl kä ca ja̱a̱ŋ joc ba näk a tëë nɛy ti mi ɛ kum nyieny kɛ na kä go̱o̱r ɣä päl na cɛ nuɔ̱ɔ̱r cɛ kɛ bia päl bɛ kɛ näk bɛ ŋuɛ̈n ɣöö dee päl ja̱a̱ŋ. Kɛn dee yiɛn tɔ la nɛy ti a kɛp ko̱o̱r. Ca nuɔ̱ɔ̱r dee päl. Kɛ kual guic bɛ cɛ kɛl mi ku ɛn tɛɛ mi kua lar a kua lar in general. Mi kua lar ɛn ɣöö yɛn nuɔɔrä ɛ ci ko̱r cɛ tɛn kɛ ja̱a̱ŋ mi wee kä wä dhal puc bikɛ tekɛ option bi kɛn lar ro̱l nath ɔmɔ bi kam ni pa̱ny kɛ raan ja̱a̱ŋ bi kɛn lar wiaa kɛ mɛpdun. Mi guic kɛn ɛ ci kärɛ bi luaŋ kɛ wä bikɛ ruëc kɛ nuɔɔrä kɛ ci nuɔɔrä kɛ bi pal kä ci kɛn ko̱r nuɔɔrä bi luaŋ. Ciɛŋ kɛl nɛy diaal irɛ ku yar cɛ lo̱l gat kuɔth kɔn Gaa-jaak bɛ kulɛ ben la nuɔɔrän. Mi ca ku wee ro̱l nath köö mi wa wee ro̱l nath diaal wee bi ja̱a̱ŋ wee yɛn nuɔɔr diaal kuaar guɔ̱k kui̱dun. A ku duɔth nɛy dor jɛn 120 ti ku nɛy la jɛn 130 bi nɛy lɔ duɔth yɛn nuɔɔr kua wee. Yɔ mi do̱r nhɔk kɔn kä thiek kɔn kä lɛn bä bi kɛn lar do̱r nhɔk nuɔɔr ma ŋuɔk kui̱ nuɔɔr bɛ wä kel nuɔɔr. But ba nuɔɔr diaal ba kä tuk. Bi kulɛ wa kua lɔ tuk bi kulɛ bɛrɛ nuɔɔr ti kɛn näk ti. A kua lar mi rɔ nath bɛ raar dee kɛ ben kɛn lo̱l gat kuɔth rɛy nuɔɔr. Dee kɛ ben. Kɛ tɛ nɛy ti ŋuan guurä Gaa-jaak wa lät kɛn mi gɔaa. Ɛn bɛ lar wä yɛn wut i̱ cɔal lo̱l gat kuɔth mɛ kɛnɛ ruɛy wuɔcnɛ rɔ kɔɔriɛn mi kɔn nɛy ti go̱o̱r wä banɛ gɔw rɛy nuɔɔrä. Wuɔcnɛ rɔ kɔɔriɛn, kɛ kɛn lam mɛn ci pɛlä kɛn tamɛ mi di̱i̱t. Guamɛ ci kɔn yar kɛ nuɔɔrä kɔ̱kiɛn kä South Sudan kä cikɛ na nöŋ naak ti bi na bi näk ni ji̱ ciëëni. Ci mɛ kuan na yak ɣɔn tämɛ may wut nakä na ja̱a̱ŋ kä Pagak kä joc kä na ji̱ ka̱a̱n ca ka̱a̱k pur kɛ run diaal ci na li̱w ɛ bä na kä kɛm ni tämɛ nɛy lo̱k kɛ dee te kɛɛl kɛ kum. Ci tha̱a̱ŋ na cikɛ rɔ luaar a ka̱a̱k kɛɛl. Cieŋ kɛn kɛ jiɛk. Lat kɛ na jiɛk guam mi kä Mathiaŋ. Ci mëë nak kɛ wut ëë caŋ ëë lɛŋ lɛŋ na nööŋ ji̱n kä social media ram ëë ca bɛr kual ruac kä ca bɛr. Nhiam nuɔ wec nuɔɔrä. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal nööŋ lo̱l gat kuɔth kɛ däman ruëë. Cɛn Gaa-jaak kɔ̱kiɛn dee dɛp kɛ wä bit. You know. Cikɛ bɛr nyɔk no̱o̱ni ni cikɛ tiath riɛn lɛl kɛ bɛr ci bɛr cikɛ na bi näk kä Gambɛl. Ko̱r in di̱i̱t ɛn ku Kuoth kɔl lɔ ben nyuɔ̱n cuɔ̱ɔ̱ŋdan ɛmɛ cɛ kɛ moc kɛ ɣöö ci buɔ̱ny kɛ ben ŋa̱c ɛn ɣöö gul ka riɛk buɔl ti bek gua̱a̱r diɛn ti bek ɛ South Sudan kɛ mɛc ti a jek no̱o̱ŋ kɛn ɣöö no̱o̱ŋ ɛn iŋɛ te diɛn. Kɛn tämɛ wa ka cieŋ mi kɛn lat kä Boŋga. Boŋga mi tëë nuɔ̱ɔ̱r dee wä lɛt thi̱n. So kɛn gaat nyɛ kiɛ duundiɛn loc jɔk kä gua̱ndɔɔŋdiɛn piny liɛw wa jaathin mɛn tɛl kä Boŋga mi bar. Duundiɛn loc rɔɔliɛn kɛ loc rɔɔliɛn bi kɔn destroy. So ji̱ ram mi la diɛl nuɔɔrä ku kɔr jiäŋä lɛ luk luɔ̱ŋ ram bi jiɛɛn cieŋ kɛl bɛ wi̱i̱ a bar bikɛ wä kööm lɛ kɛn cieŋ Boŋga wä mi wä South Sudan dak bikɛ rɔ̱diɛn bar kä Boŋga. Bi lo̱l dɔ̱ bɛ wä kɛ kɛn diaal tekɛ Western world i̱ yɔ ram mi dee lɔ kɛp kä kui̱ ŋa̱t däk mi te kɔɔriɛn lɔ̱ŋ mi i̱ lɛl watdiɛn bi kɛn naŋ Boŋga bɛ wä te thi̱n i̱ yɔ ca deport back bikɛ wä dhɔriɛn i̱ kɛn tɛth Boŋga kɛnɛ Gambɛl bikɛ ben cieŋ la bɛr thi̱n. Ci kɛn bi cieŋ la nuɔɔrä bikɛ kulɛ ben cieŋ la nuɔɔrä kɛ ga̱r ti wi̱i̱diɛn but i̱ yɔ mi ci bɛr te mi lät kɛn kɛ nuɔɔrä ba bi kɛn secret kä bɛr bi kɛn bɛr nööŋ bikɛ na bi näk. So kɛn nɛy tɔ̱ ji̱ ram mi guur kä ji̱n kɛ jak te kɔɔriɛn kɛ kɛn nɛy tin ku kɔn influence ni yɛr wecdan. Ku lan ŋu ku ji̱ mɛ lät i̱ gɔaa dee i̱ pal. Kɛ kɛn nɛy tin tamɛ cikɛ cɛ kɛ cɛ rɛ mɛ ci nyan nath yaŋ cɛ wä ciɛ nɛɛr dɛ kɛn bä wä ciɛ nɛɛr diɛn kä bär. Bikɛ nuɔɔr ba̱ny piny. Ɛ jɛn ku kɛn nuɔɔr lɛ näk kɛ yɛ mɔ ŋäc kɛn ɛ lia̱a̱ nuɔɔr mi cak kɛn benefit jek thi̱n thilɛ kɛ ŋut thi̱n kɛ wä cikɛ nɛɛkiɛn. So yɛn Gaa-jaak go̱rɛ bia ruac bum kɛ kɔr nɛy ti banɛ kɔr yɛn banɛ päl. Banɛ nyuur la Gaa-jaak ti nyuur la nuɔɔrä. Thɔl kɔn ko̱r banɛ thɔl kä te kɔn lɛndan la te kɔn kɛ unity. Kɛn i̱ kɔn ko̱r dɔ̱ŋ banɛ ja̱a̱ŋ ti kutdan banɛ kɛ woc bikɛ ro̱o̱diɛn woc bikɛ gua̱. Ci ja̱a̱ŋ ti juɔc kɛ tɔ̱ gua̱thni diaal. Ci kɔn bi te maar kɛ ɛn mɔɔr kɛ ja̱a̱ŋ mi lat ɛ ɣöö dee na ruac run kuɔrɛ run kuɔrɛ ɛŋɛ jɛn guur. Dee ji̱ ruac run kuɔr ɛŋɛ jɛn guur ɛ kui̱ dap cɛ ɛn ɛn tamɛ gat dee ruac run kuɔr. Bɛ ruac ɛn tamɛ ŋot ɛ gat tɔt mɛ mi ɛ kuɛn dee luaak gɔɔl wa ciek ruac kä ruac ɛ puɔ̱ny ni gɔɔl ɛ kuɛn. So mi ci raan cop kä ca wut cɛ thuɔ̱k bä rɔ ruac kɛ ruecdɛ. Ji̱n bi ji̱n advisor mi wä advice ni mi car jiɛk di car bi jiök gat cu nɛmɛ lɛn dee kua̱r ram mat yɛn wec ci guur dee jiök bi ruac kɛ run kuɔr. Run kuɔr bä ti kɛn i̱ jiök wä thuɔ̱k bi run kuɔr lɛ wä naŋ. Ɣöö kulɛ estimate ni kɛ mi cia lɛ wä dhal i̱ yɛ bä ɛ jɛn bia kulɛ wä jiök mi kɛn yɛn dhal ŋot rɛɛp kɛn rɔ. So nɔmɔ mi dee support nɛy ti pɛl ti ŋäc raan duɔ̱ɔ̱r. Kä ruec mi go̱o̱r ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ram mi go̱o̱r ruec ni ciaŋ ram mi go̱o̱r ruec cieŋ na jiɛk mi go̱o̱r ruec ɛlɔ̱ŋ kɛ struggle di̱i̱t ram mi go̱o̱r ruec cieŋ na jiɛk. Kä ram lo̱k ɣöö jiɛn wi̱i̱ kɔam ram ŋäc ɛ ci nɛy ti ŋuan thuk ɛ näk i̱ yɔɔk wëë jiɛn wi̱i̱ kɔam ba käp wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ŋuɔ̱t ɛ käp ba yiɛn bɛ rɔ kulɛ gaŋ wi̱i̱ kɔam a liɛw thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱p ɛ duer ɛ la̱ny thi̱n. Ɛ tɛk ka̱a̱ni kɛn election kua guɛ lat kɛ mɛ ta̱mɛ. Ci Kuɔl Manyaŋ ci nyaat ɛ nööŋ nyaat a thi̱n ɛ minister. Salva Kiir gaat kɛ kɛ dɛk kɔam ni diaal. Wut i̱ cɔal ŋa̱t kɛn nɛɛkiɛn diaal di̱t mi cakɛ tëë gat mi thuɔ̱k duel gɔɔl a nööŋ nɛ bi bi lath kä ŋa̱t kä parliament. Kɛ ɣöö cɛɛŋ kɛl ci kul retire ki cɛ tëë mi ci ɛ gɛy kä kuäär bi kɛn ɛ ka̱m gaatkiɛn. Nɛy ti a thi̱n thil ram mi jɛ kuäär nɛy ti kɔ̱kiɛn ci tɔ̱ a kua̱r. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nɔmɔ lat mi dee lat bi Salva Kiir bɛ wä lat jiɛ ja̱a̱ŋ kiɛn yɔɔth nhɔk ja̱a̱ŋ ɛ bɛ wä a kingdom kä jɛ bɛ wä kä Warap bɛ duun ɛ wä lat kɛn karkɛ. But South Sudan ca dee ruac mi te nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cɛ dee mi tuɔɔk cäŋ kɛn kɔn nuɔɔr ɛn tam mi kɔn jek ca dee lar ɛ bi nuɔɔr wä te thi̱n kɛ run diaal i̱ ci dör kɔ̱kiɛn lɛ ben. Dee wi̱i̱ a car ni ɣä election mi tekɛ ruëëc ti gɔw dee dör kɔn kulɛ wi̱i̱ a bööt a nuɔɔr te thi̱n. Mɛ lo̱k kɔn Salva Kiir ca lo̱k ni ɣöö ja̱ŋ lo̱k ni ciaŋ jiɛk. Ɣöö cäŋ na jiɛk kɛn ɣöö ci kuäär cɛ dee te gua̱a̱k kɛl i̱ ca cuŋ dee te gua̱a̱k kɛl kɛ cuɔ̱ŋ mi la wi̱i̱ a pa̱a̱n raan ca nhɔakä ni ɛ na. So nɔmɔ dee lat in community Gaa-jaak ni ɣöö go̱o̱rɛ jɛ yɛn kua̱r community ni bia ruac. Kɔn power wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä nɛy tin tekɛ la nuɔɔrä tëë kä Western world mɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ram mi te financial power. So jɔɔcɛ dee na luäk kɛ ba luäk di liŋ. So mi wä yɛ rɔ mat yɛn Gaa-jaak tekɛ Western world wanɛ bia ruac bum bi na ruac ɛ gɔaa kɛ ji̱ nɛy tin te wi̱c. So ba movement lo̱l gat kuɔth mɛ kɛnɛ ŋa̱t mɛ ci kɔn thuk ba woc. Ba woc guiɛ näk i̱ jiɛk i̱ nak nɛ kɔn cɛŋ i̱ Missouri a bɛr näk mi jiɛk ram mi te tet kɛ nɛ mɛ ci ram mi dee guɔ̱ɔ̱r naath. Kä ci rɛŋ ni thi̱n guur kɛnɛ kä kɛnɛ kiɛn te cäŋ mi a Gaa-jaak ti kɔ̱kiɛn näk kɛ nuäär in kɔ̱. So ŋuan ci rɛŋ di a näk kä wecdiɛn. Tɛ nɛ mɛ ca guic ɛ naath i̱ nööŋ nɛ tɔ liŋ ɛ kɛ bɛr kɛ ko̱riɛn gölkä kä bɛr bä ɛ puny ca la kä South Sudan. Cɛ dee cikɛ dee mi jiɛɛn bi lo̱l kui̱ ko̱ lo̱l ŋɛ mɛ lɛr ji̱ parliament dee na lɛ jiök bä secret lɛ yɛn ɛ bɛr ca muc mɛ jɛ ŋa̱t tiɛt rɔɔdun yɛn ɛ tekɛ Ethiopia ti kä cɛ dee lar bi dee nikɛ biɛt ɛ ko̱ ŋɛ jɛ tekɛ the same mission, the same strategy. Ca muc yio̱w ko̱ ba na wä näk dee. Kɛ jiɛɛn la na lät yɛn walɛ ni yio̱w ti lɛ näk na tekɛ Gambel bä kɛn kɛ South Sudan. Ɛn i̱ Kuoth i̱ luäk ɛn ta̱yɛ jɛ pɛl. Canɛ nɛn ɛ waŋdan kɔn diaal ca ŋa̱c mɛ ji̱ Ethiopia ni ɣöö bɛr cikɛ a rebel ti thar yɛn nɛn kɛ kä country dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ku bɔny rɔl jiɛc ɔ la ɣöö nɛɛkɛ ku ɣöö silent go̱o̱r ɣöö bi mɛ ba ri̱t ɔ Salva Kiir Mayardit bɛ kulɛ liŋ. Kɛn bɛ biɛt inɔ kä bi nɛɛkɛ tetdɛ bikɛ yɛ cuc bikɛ ro̱diɛn ja̱c kärɔ̱ ni ɣöö cuan loc kä diɛɛr ram mi la kɔn ben päl ɣöö na kɔn kä thil mi la ben luäŋ ɛ lani. Bikɛ rɔ luäk. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö kɔn gaat nyɛ kiɛɛr ti kɔn gaat jaak canɛ guic ɛ gɔaa. Go̱o̱r guic mi gɔaa banɛ bɛ raar banɛ ruac kä social media banɛ ruac kä forum ni kɔn banɛ ruac kɛ nɛ kɔn ti wi̱c. Bi naar woc kɔɔr yɛn kɛ diaal. Bikɛ jal kɛ jal yɛn. Nɔmɔ jɛn dee lar yɛ mɔ. Has a Gajak kä lar nɛ gaat jaak diaal including Cieny Jan themselves. Kɔn diaal kɔn gaat jaak ban rɔ woc kɔn nɛ da̱ŋ rɛw ti yɛr ti däk wecdan. Ci kɔn moc kɛ thil unity kä na kɔn kä ŋa̱t. Ɛn täämɛ ci kä na moc thil unity kä nakä na kä Ethiopia kɛ jɛn thil unity kä. Ci Gatluak Ruɔ̱n duŋ ci ɣöö Kuoth luäk ɛn täämɛ dee wocni. Kɛ thil Nuäär unity. Kä lät ni thuɔ̱k. Cuŋ kä thuɔ̱k kɛnɛ dual kɛ dual i̱ dual kɛ kua̱r i̱ ti nhiam. Ci mëë te tha̱a̱ŋ kui̱ cɛ lät a bum. Kä dee woc ni ŋɛ thil Nuäär unity gual cak gɔɔyni la göön ɣöö dee gua̱a̱r kä. Duŋni ɣöö koc Kuoth luäk i̱ raan ben jɔɔc ram ben näk na ca Kuoth ben nyuɔth bany. Cɛ luaar ben luaar ɛn tɛ̈ nikɛ Kuoth. Kä nɔmɔ ŋu ɛ thil unity kä kɔn gaat jaak kä unity bee kööth thil jɛ kööth ca nɛ kɔn kä nɛ kɔn te kä South Sudan i̱ thia̱a̱c tɔ kɛn yiɛr kɔn. Especially gaat nyɛ kiɛɛr ɛlɔ̱ŋ kä la mal bä social media kɛn kun a influence ɔ ro̱l gaat jaak ɔ kɛɛliw ku ciɛ nyiɛr influence. Kön wi̱i̱ can cɛ gua̱a̱r lat mëë lat gaŋ ni ciɛ waw kä ca näk ɛ dic. Cɛ jiɛɛn tämɛ cɛ wi̱i̱ a ram mi ca yiɛn ɛ kön ɣöö tëë Jubɛ cɛ bi raar kä thil assignment cɛ dee ram ca yiɛn yɛ dee mar buth cɛ thil boc ca dee dɛp ɛn tɛk ɛn ti lɛɛr tɔ bi dee biɛt kä thil dic thil power. Inɔ ram mi kun a näk ɛ tɛmɛ mɛn ku gaat jaak te riɛk kɛ kui̱dɛ mɛn kun a disorganize jɛn wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ. Jɛn wut i̱ cɔal i̱ Lo̱l Gatkuɔth. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ guic ɛ gɔaa wänɛ kä Ethiopia kɔn gaat jaak diaal kɛ kɔn ci jiäk ɛ nuɔɔrä kɛ kɔn ci thil unity kam ni kɔn. Mi banɛ lät wecdan so nɔmɔ dee lar yɛ. The last agenda ɛ kuën nɛ tin te kä Western world. Especially mɛn tin kuɛn kɛ wun tin te kä Western world. So nɛmɛ dee ku la nɛy di kuɛn kɛ Western, ji̱ Western world. Yɛn ŋuɛ̈tni tin te kä Addis tin ci rɔ ben lɛl la ɣöö ba ben kuɛn. Ɛn mɛn ŋa̱c ram mi la rɔ lɛl la thuk ni wän kä culture Nuɔrɛ nyal. Ɛ jɛn dee gɔaa kä bɛ rɔ beautify bɛ ben kä Addis bɛ ben nyuur dɔ̱ dee nöŋ ciɛ man bä dee ben jiö ba i̱ ben guic kɛ dɔ̱ bɛ te ram bi nɛn kä Western world bɛ i̱ kuɛn. Kön te ni nath ca jɛn social media. Inɔ dee gɔaa kɛ nyal. But kɛ wunɛ ni ɣöö bi rɔ kä beautify bi ben kä Addis bi ben nyuur go̱o̱r liep ɣöö bi ba i̱ kuɛn ram mi te kä ŋa̱t dee. So negative effect ni kɛn ti ɛ la mɛ nhiam. Ɣöö Western world la ji̱ kɛn ta̱mɛ cikɛ miɛr ci liŋ li̱nh miɛr kä ci naar tin te thi̱n cikɛ bɛc lat ti kɛn jɛk ca lat cɛ bɛc ɛn ta̱mɛ ro̱o̱l. Ca lat mal jɛk kä mi lat jɛk bɛc special ni lat kä USA bɛc lat bɛc lat ca bɛc di ca rɛp. Kä wä yɔw mi kui̱ kɛ kɛ wä ŋɔak tin jɔr kɛ tɛc kɛn ŋun wä kɛ mi rɛp kɛ ro̱o̱diɛn. Ɛn ta̱mɛ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn mɛ kä ta̱a̱ ɛ guic ɛmɔ diɛ jɛ ci jɛn ta̱a̱ ɛ wal ɛ ŋuɔ̱t ɛ kä Africa cɛ tɛm i̱ rɔɔd ɛ gɛr thi̱n ta̱m. Kɛ ci duɔɔr ɔ gɛr mɛni kɛn ji̱ Western world bä bi duɔɔr ɔ gɛr kä ŋi̱ethiɛn bikɛ tekɛ ɣöö bikɛ kɔakiɛn bi kɛn kɛ gaŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi ci raan duɔɔr ka̱n kä ji̱ cɛ cam duɔɔp jiɛɛk bi lam kä thiec in bi yiɛn mi cɛ luäŋ ɛ piäk kä ba kum bɛ te run ji̱ thiec yiɛn bi tin dee la raar bikɛ thil. Kuay lat yɛ la nop ɛn ɣöö yɛn la mi ci nhɔk ɛn ɣöö kuɛn ji̱ ram mi di̱i̱t mi ric mɔɔr kɛ ɣöö cɛn bi lat ɛn ɣöö yɛ ca kuɛn ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba wä kä mɛ ɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ jiɛ gua̱a̱k gɔaa duŋ tëë gua̱a̱k dɔɔdɛ rɔ jaak kuɛn ɔ bä. Inɔ. Bɛ cie pen ni yɛ mɛn cam yɛn. Ban mɛn bia la nhiam ɣöö la thuɔ̱k nhiam. Mɛn bä lat yɛ gɔaa yɛn gaat maar cɛn bi ruac kɛ nyɛr. Kɛ ɣöö kɛn nyɛr ŋuɛ̈n kuëndiɛn mɛ la raan kuɛn kɛ ba ci ɣöö kuɛn cäŋ ni dhɔr yɛn dhɔr cie man ba gua̱n kɛn man ba ka̱m ɣɔk. Mi kɛ nɛy te muthuli bikɛ nyaadiɛn jiök kɔn nɛy ci kuak ran bi cam kä bi wä jiɛɛn run ba mi jiɛɛk kɛ nɛy. Ɛ ci ma thiec in bä ɛ buar. Ɛ nyɔk ni ɣöö nyuth nɛy duɔɔr bakɛ jek kä bi duɔɔr thil nyɔk kɛ gua̱a̱th ci nɛy moc kɛ riɛk ba juɛy wi̱i̱dä. Kɛ ɣöö raan kɛɛliw jiɛk ɣöö jiɛn kä mi di̱i̱t mi dee jek bi kulɛ wä pɛn jɔk nyɔk. La ya yɔ̱ɔ̱ŋ. So mi cieŋ mi te ruac dee nyaadiɛn dee te thi̱n daa ciek. Inɔ. Ɛlɔ̱ŋ mɛn bec ɛ wuni kɛ wuni in täämɛ kuɛn kɛ mɔ kɛn ŋuɛ̈tni. Ca kuɛn kɛ ciɛ man diɛn kɛ gua̱n kɛn man kuɛn ni puɔ̱ny ni ɣä rɔɔdɛ pek agreement mɛn cɛ lat kɛ raan kɛ telephone bikɛ ro̱o̱diɛn kuɛn kä Addis. Kui̱ ciek ɛn te gua̱a̱m kui̱ jɛ gua̱n ran kä kui̱ maran dɔ̱ liŋ ni kɛ kɛ ɣöö ca lat ɛ ran ci ŋak maar kɛn gua̱a̱r cual kɛ ni. But kui̱ puɔ̱nydiɛn kɛn ruac kɛ. Kɛn ŋäc kɛ dɔ̱k ji̱ wec kɛ dɔ̱k kɛn mi ruac kɛ kɛ duŋ kuën kɛn ɛ mɛn nhɔk kɛn mi nhɔk kɛn ɛn ɣöö dee gatdiɛn kuɛn ki kɛn nhɔk kɛn ɛ ŋa̱c. Gua̱a̱m ɔ bɛ kuën thi̱n. Ba ji̱ juɔr duel kä Addis, ba ji̱ kök iPhone, ba ji̱ kök computer mi ji̱ ram mi gɔ̱r bi thiec kɛ laptop, ba ji̱ kök laptop ti diaal tɛ expensive thing ba kɔk. Plus gua̱a̱n kur nyuuth thi̱n tɔ̱c thi̱n gua̱a̱m very clean. So gua̱a̱m ɔ naŋ yio̱w ti ŋuan. Bärä min mɛn cam mi kɛn tin kɔ̱kiɛn in lät tin kɔ̱. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ba faith. Dɔ̱ wäkɛ ni kɛ ɣöö dee mi ciek mi te lat mi gɔaa kä cɛ inhɔk puc. Dɔ̱ dee jak kä mi yio̱w ti 300 kiɛ 4,000 kɛ pay US dollar. So kɛn yio̱w tɔ̱ kɛ pay 4,000 pay mi kuul multiply kɛ ruɔ̱ɔ̱n kɛ yio̱w di. Run bɛ wä jɔɔc ɛ gɔaa ni wä ci gul lan thuɔ̱k gul te la ram mi dun ŋar kɛ ŋɔak. Kuma dit te guamɛ lät ni thuɔ̱k kä mi ji̱ yio̱w kɛ diaal run bi kur ɛ wi̱i̱ kɔl piny. Mɛn kual lar yɛ ji̱ Western world tɛ cikɛ pɛl. Ba na yɛn bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ dɔŋ ni ka dieth mi ji̱ thiec yɛn. Kɛ ɣöö ba ji̱ jiök ŋun yio̱w tëë kɔn tëë ci mi ci relationship mi ci dak. Ba ji̱ jiök ŋun yio̱w tëë ci cam. Kä ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi wee wee kumɛ ba ji̱ dhil käp. Ba ji̱ dhil käp ɛ kumɛ kä ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛ kuakä mi ci agreement ëë cia lat mi ci dak bi kuak ran bikɛ luɔcɛ. Guamɔ bɛ ji̱ jek la wä ti kä lowest status kä financial ŋa̱t. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä ba riɛk kä ji̱. Bi rɛw tuɔɔk mi wee kɛn ca yiɛn dɔ̱ tɔɔk wi̱c bi jiɛɛn buɔ̱k tin te wi̱c bi ɣä kɔak kɛ mi cam ji̱n kä rɔɔdu ka̱n mat ji̱ wec muɔɔr kɛn guur kɛ dämuɔɔr dɔ̱ te ɣɔk wi̱c kɛn kɛn mat kɛ ji̱. Kä ka̱n ŋa̱c mëëdan wi̱i̱ lan inɔ. Bɛ wi̱i̱ a kathar bɛ kuakun te wi̱c kɛn diaal bɛ ɣä thɛr ba naŋ ji̱. Kɛ ɣöö ca bi nhɔk ni ɣöö ti ji̱ sɛ jiɛɛn gua̱a̱m mi ci bi nööŋ riɛk. Riɛk. So go̱o̱rɛ yɛ yɛn. La tɛ gɔaa kuenɛ kä raan la thuɔk la nhiam yɔ ci jiäk la ciek di̱i̱t bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ɛn cɛ rɔ commit kä ɣöö ciek di̱i̱t ɔn ba ciek dee puc. Cɛn ɣöö päl. I̱ yɔn kui̱ lɛ wä tuɔɔk duɔl a päl ji̱ jɛn dɔ̱c rɔw nin wut dɔ̱ŋ bi gɔaa bi lɔar kɛ ɣöö päl kɛ ni ji̱ bɛ i̱ cu päl bä mɛ kuak bɛ rɔɔdɛ go̱o̱r raan mi dɔ̱diɛn bi cu lɔar bi cua selim. Cu ɣöö päl ni ɣä jɛ rɛ kuakä so nɔmɔ lar ni ɛ la message cäŋ bia wä liŋ jiɛk bia te rik ti dit. Bia te rik ti dit. Nɔmɔ dee remind kɛ jɛn ɣöö yɛn kuenä kä guecɛ gɔaa kɛ kuenä kuän kɛ yɛ. Kä cua guic la very cheap. So mi ji̱n wut mi thuɔ̱k mɛ nyal bä di nyal kuɛn kɛ nyɛr Western world wan ti nuɔɔr bä ti nööŋ kɛ ci pi̱i̱th in thɔŋ ci kɛn nhɔk ni ɣöö dee kuɛn juɔɔr kä ro̱l mi ŋuan juɔɔr thi̱n. So dee jɔɔc dee nyal bä dee kuɛn kɛ wut mi te ni kä Africa. Nyam mi tɔt mi di go̱r bä ni guam mi di kuɛn dee ji̱ nhɔk cɛ dee lo̱k kui̱ yio̱o̱n kɛ nhök a nhök pua̱a̱ a ruac kɛn a puɔ̱ny. Kä nɛy dee lɛn thuɔ̱k ca nhɔk ni yio̱w kä ji̱ Western world a wanɛ bä cɛ dee lɛ wä nhɔk yio̱w kɛ ti man ti kun man kɛ ŋuan tekɛ yio̱w. So ko go̱r raan mi bia ram mi bikɛ ciɛŋ kɛl mi bi ciaŋ nhɔk ciaŋ gɔaa. So mi go̱r ciek Western world bi go̱r ram mi bia ricdu. Kä ta̱a̱ dee raan kuɛn ɛ ŋuan nuɔɔrä. Ku go̱r Western world bi go̱r la nyam ka̱n kuɛn ki ciek mi tɔt. Nɔmɔ dee lat yɛ kɛn ci nhɔk ni wä bi rɔ commit kɛ dɔaŋ. Kä cu go̱r ni wä bi lɛl i̱ ci ku la tuul mi lɛt ni ɛ bi kuak naŋ ciɛŋ kɛl bi rɔ kulɛ wä wɛn ba i̱ kɛp dämaar bi te ni kɛ thiec ji̱n bia liŋ ni cä lat yɛ mɛ ta̱mɛ. Ɛ mi ca analyze kä social media kä bɛ ŋɔak bɛ tuɔɔk. Mi wëë kɛn wal i̱ thar cɛ bi kɛn cia liŋ ca ŋak yɛn ka dieth mɔk ɛ yio̱w dee cam kä ciɛŋ. Bɛ tuɔɔk. Bɛ tuɔɔk. Ca analyze kɛ ta̱a̱ guic na ti la mɛn. Kä cɛ guic bä. Kä ta̱a̱ guic ta̱a̱ lɛt kɛ na kɛ ka̱n lan jiɛk bat nɛy ti lɛt ɛn tamɛ cɛ ŋa̱c in ɣöö lat. Ci jiɛɛt ɛ cɛ rɔ rɛy. Cɛ bɛc. Cɛ la ta̱a̱ lat ɛ wal. Yio̱w tamɛ kä ji̱ Western world. Ci na bä ŋa̱rä kɛ. Bikɛ na nööŋ rik. So nɔmɔ dee lar yɛ la nop. Kɛ ɣöö jiɛk ɣöö bi community dan bi tekɛ tɛ̈ri. Kɛ ɣöö mi wa i̱ yiɛn. Bi cie muɔɔr wee i̱ ca raan yiɛn ŋak, ciek cie ŋak. Kɛ ɣöö kɔn nuɔɔr ŋäc kɔn ciaŋdan. Kuackɛ min jiääk i̱ lat individually. Ba naŋ ni ɛ cie ŋak, cie ŋak, bi na dia yiëëth, bi ca i̱ lath kä ka̱r ca i̱ raan luɔc kɛ. Kä yiɛn rɔɔdu, kɛ tet kɛ ɣöö ci nyiŋ raan ci kɛ cam, kä ji̱n i̱ lät i̱ ku raan deceive, ji̱n cuɛr. So nɔmɔ go̱rɛ bia la̱t ɛ gɔaa mi ci nhɔk ni ba i̱ kuɛn te ni la ram bi cuɔ̱ŋ kɛɛl. Bi cuɔ̱ŋ la ŋi̱i̱c ni ɛ lot ni jɛ cu kuɛn ti plan. So nɔmɔ jɛn dee lar yɛ mɔ, bia te mal, bye bye.